Bông Hing. Snăn Jrai New Free, lŏm kơ jih jang ayŏng amai adơi. Tơ anai kâo hmâo tơlơi čang đĭ ai ƀiă ayŏng adơi drơi. Kơ yua anai drơi ƀuh lơ 1 mlan 5 thŭn 2025. Snăn đa đa dŏ tơ anai, đa đa dŏ tơ dih tui si hlăm hdruôm hră Êsêkiel ñu čih. Snei hlăm hdruôm hră Êsêkiel ñu čih, kơdrêč 35, êlan 5, hlăm êlan 6. Snei ñu čih snei. Yuăn pia anŭn Êsêkiel, anăk Đê pia anŭn lĕ Êsêkiel, kơdrêč 34, êlan 5, êlan 6. Ñu čih snei, ayŏng amai adơi. Kâo kơnơ̆ng djŏ pô pơtô, lĕ kơnơ̆ng djŏ khua pô pơtô mơ̆n, ƀiădah kâo sa čô mơnuih đaŏ Ơi Adai đôč. Snăn ñu nao čih snei, snăn digơ̆ bra đuaĭ laih kơ yua dah amâo hmâo mgăt biăp ôh, laih anŭn tơdah bra đuaĭ laih digơ̆ jing mơnơ̆ng ƀơ̆ng kơ jih jang hlô dlê. Biăp kâo bra đuaĭ laih digơ̆ hyu rưng ti dlông jih jang čư̆, laih anŭn ti dlông jih jang kơbŭn dlông. Biăp kâo bra đuaĭ laih tar ƀar lŏn ala, amâo pô, ñu pia amâo hmâo sa čô tui duah digơ̆ ôh. Snăn ayŏng amai adơi drơi ƀuh đa dŏ ti Thái Lan, đa dŏ ti Canada, đa dŏ ti Mi, đa dŏ ti tiểu bang anai tiểu bang dih, drơi msĕ si sa drơi biăp klah đuaĭ thêm thế. Tơ wơ̆t tơdah ih hmâo quốc tịch tŏ mơ̆, ih msĕ si mơ̆ djŏ mơnuih tơ anŭn ôh, lŏn dơr ñu pia, lŏn, ñu pia Đê pia anŭn, dơr lam a dơr sôk anŏ drơi kiăng tơ anŭn ôh. Snăn yơh hlăm Philip ñu čih kơdrêč 3 êlan 14 ñu čih snei. Philip êlan 3, kơdrêč 3, êlan 14. Snăn ñu laĭ, kâo čang hung, kâo hung čang truh kơ anŏ bi kơčah, čang mă tơlơi mưn jing tơlơi Ơi Adai iâu hlăm Krist Yêsu kơ tơlơi hơdip ti dlông. Hlăm tơlơi Yuăn ñu laĭ anŭn thê hlăm tơlơi Yuăn. Ñu blŭ snei hlăm tơlơi Yuăn. Nhưng tôi cứ làm một điều, quên lửng sự ở đằng sau mà bám theo sự ở đằng trước. Tôi nhằm mục đích mà chạy để giật giải về sự kêu gọi trên trời của Đức Chúa Trời trong Đức Chúa Giêsu Christ. Snăn yơh, kâo thâo, đơ phung dŏ ti Thái Lan, đơ phung dŏ ti Canada, dŏ ti Mi, đa kơnap, đa anŭn hmâo tơlơi, ñu pia anŭn ăt drŏng sah mơ̆, ăt tơlơi mơ̆, msĕ si hlăm tơlơi Yuăn ñu laĭ anŭn, hlăm tơlơi Yuăn ñu laĭ si ngă, ñu pia tương đối mơ̆. Kơ yua drơi đuaĭ tơ dih kơ yua dah, kơnuk kơna tơjuă ngă sat drơi. Drơi čang mơ̆ nik, drơi tơnai drơi čang, drơi čang tơduah tơlơi tăp mơdưr. Yuăn pia chân lý. Mơ̆ dah hlăm Kinh Thánh ñu pia anŭn lẽ thật, nghĩa là gì? Nghĩa thật nghĩa là chân lý hoặc là sự thật. Sự thật, anŭn dŏ drơi čang sự thật. Hlăm ti ala dăp ngư Tây Nguyên anai, msĕ si Buôn Ma Thuột, lơma tỉnh Tây Nguyên anai, lŏn drơi. Ƀiădah kơnuk kơna ñu brơi lĕ laĭ, ôh, laĭ, ôh, lŏn drơi ñu laĭ, lŏn ñu pô. Anŭn drơi tìm hiểu hlăm lịch sử anŭn, thŭn 1975, hrơi 30 anŭn pă, ñu yap anŭn đôč. Lŏn drơi mơ̆ng Quảng Trị, Quảng Bình dih. Tui si hlăm tơlơi Yuăn ñu blŭ lĕ 54.000 mét vuông. Yua điêt ôh drơi. So Hà Nội là 16 lần, so thành phố Hồ Chí Minh là 26 lần. Ƀiădah anai drơi mơ̆ hmâo ñu pia anŭn lŏn čih bruă ngă hma ôh, pla anŏ pla kơtơr ôh, anŏ mơdơ̆ng pơ̆k mơdơ̆ng sang ôh, snei mŭt snăk. Snăn yơh, ayŏng amai adơi anŭn, drơi hrơi tơ anai đa 7 thŭn, đa 8 thŭn, ti Thái Lan anai, ti Mi dih đa 10 thŭn, 20 thŭn. Drơi tui si kơ ƀuh hlăm Y-Luk, kơdrêč 9 êlan 62. Hlơi pô djă nông kai ƀu ngir ƀơi tlôn, ƀu năng ƀôn lan pơtao ôh. Snăn drơi đăm ngir ƀơi tlôn. Mơ̆ng jing lŏn ala, mơ̆ng bruă drơi jing, anŭn drơi wĭt, đăm wĭt ôh. Kơnuk kơna ñu ƀơ̆ng dua nah, bah dua tal. Msĕ si ti dlông anai laĭ khăp hlăm ai tiê, hlăm ai tiê ñu dih mơ̆ hmâo tơlơi khăp ôh. Snăn đa đa mơnuih ayŏng adơi drơi nao wĭt ƀơi čar dăp ngư Tây Nguyên dih anŭn. Wĭt tơ anŭn dŏ sưn tlâo, nao pơ anŭn čuă sưn mơ̆n lăng wĭt ti čar Mi dih yơh. Snăn ayŏng amai adơi. Drơi djă nŏng kai anăm ngir tlôn ôh. Tui si Y-Luk ñu čih anŭn drơi hŭng nao anŏ ƀơi kơnăp tŏk ƀơi čah. Drơi đăm ngir tlôn ôh. Tui si ñu čih hlăm Klei Phŭn Dơ̆ng kơdrêč 19 êlan 26. Ñu čih snei. Klei Phŭn Dơ̆ng kơdrêč 19 êlan 26. Ayŏng adơi thâo yơh klei anai. Kơdrêč 19, êlan 26. Tui si anŭn, mô̆ Y-Lôt, drơi ƀuh mô̆ Y-Lôt anŭn. Ñu ngir ƀing tlôn sĭt ñu jing pơtâo hra. Anai ñu čih tui anai. Ƀiădah mô̆ Lôt wĭt lăng kơ tlôn, laih anŭn ñu jing sa ƀĕ kơmeh hra, đa lĕ pơtâo hra, đa lĕ kơmeh hra. Snăn drơi nao nao yơh, drơi đăm pơmĭn tlôn ôh. Ayŏng amai adơi. Snăn drơi găn gao laih, hlăm mlan pă, drơi ih gao laih, tơlơi dleh dlan, tơlơi anăp ñai, tơlơi tuh tơl. Ƀiădah ih mlan, ih mlan 5 anai. Mrâo lơ 1, mlan 5, thŭn 2025 anai. Drơi iâu wah lač lu, hăng Aê Diê. Laih anŭn drơi čang si ngă čang, drơi čang găn gao hlăm mlan 5 anai. Truh kơ mlan 6. Drơi thâo krao ih mlan 5 anai, ya tơlơi truh kơ drơi, ya tơlơi găn drơi. Snăn yơh kâo chủ đề hlăm tơlơi Yuăn kâo či quyết tâm không lùi bước. Đó là chủ đề chính, drơi quyết tâm. Kâo djơ̆ hlăm Philip kơdrêč 3 êlan 14. Kâo čang hung truh kơ anăp tơ̆ng mă tơlơi mưn. Anai. Hlăm Yuăn lĕ chủ đề anai, anai, tơlơi đei, tơlơi Yuăn thâo kơ jĕ lĕ kơ chủ đề. Kơdrêč 3 êlan 14 anai. Quyết tâm không lùi bước. Hlăm ñu čih kâo hung čang truh kơ anŏ dưi kơčah. Čang mă tơlơi mưn jing tơlơi Aê Diê iâu hlăm Yêsu Krist kơ tơlơi hơdip ti dlông. Drơi hung anai, drơi nao phă anăp yơh. Hlăm Y-Luk kơdrêč kâo laĭ laih kơ anai, kâo ñăp lŏ hlăm Y-Luk kơdrêč 9 êlan 62. Hlơi pô djă nŏng kai, wĭt tlôn ƀu nao ƀu lăm tao. Hlăm Mathiơ kơdrêč 24 êlan 13 ñu laĭ. Hlơi pô gir hăng tui srăng klaih. Snăn ñu čih mơ̆ tơlơi pơdah kơdrêč dŭm, kơdrêč 2 êlan 10. Ñu čih snei kơ ƀuh. Kơdrêč 2 êlan 10. Sorry, ñu điện thoại anai ñu ƀu linh hoạt ôh, jing kơdrêč 2 êlan 10. Đăm huĭ ôh kơ tơlơi kơnăp mơñai, ih srăng tŭ, nĕ anai, yang sat srăng wai hlăm war, tức là suăt ih hlăm war. Ñu tơ war mơnă, đa đa hlăm phung diih, čang lông dlăng diih, laih anŭn êjai 10 hrơi diih srăng hmâo tơlơi kơnăp mơñai. Brơi diih dôk sĭt suôr tơl djai, laih anŭn kâo srăng brơi kơ ih đuôn tao tơlơi hơdip. Anai, snăn tơlơi Yuăn, si ñu čih tơlơi Yuăn, drơi ƀuh hlăm tơlơi Yuăn. Kơdrêč 2 êlan 10. Hlăm tơlơi Yuăn si ñu čih tui anai. Ngươi chớ ngại điều mình sẽ chịu khổ. Nay ma quỷ sẽ quăng nhiều kẻ trong các ngươi vào ngục, hầu cho các ngươi bị thử thách, các ngươi sẽ bị hoạn nạn trong 10 ngày. Khá giữ trung tín cho đến chết, rồi ta sẽ ban cho ngươi mũ triều thiên của sự sống. Pơ Rôm kơdrêč 8 êlan 18 ñu laĭ, tơlơi kơnăp mơñai rơnŭk anai đơ ôh tơlơi kơkuh ang rơdêh. Snăn drơi chịu. Drơi chịu. Hlăm Rôm kơ ƀuh Rôm kơdrêč 12 êlan 12. Snăn ñu čih Rôm. Rôm kơdrêč 12 êlan 12. Kơdrêč 12 mơ̆ êlan 12 mơ̆. Snăn ñu čih drơi lăng lăng. Snăn ñu čih. Hãy vui mừng trong sự trông cậy, nhịn nhục trong sự hoạn nạn, bền lòng mà cầu nguyện. Hãy siêng năng mà chớ làm biếng, ñu pia, phải có lòng sốt sắng, phải hầu việc Chúa. Anŭn êlan 11, 12 truh 13. Anŭn drơi lăng hlăm tơlơi đe, sĭt ñu tơlơi đe Aê Diê blŭ, Aê Diê blŭ. Êlan 12, 11, 12, 13. Tui anai, 11, ñu čih tui anai. Brơi diih Hur khăl đăm alah ôh. Brơi diih mă bruă kơ Khua Yang hăng jih ai tiê. Hơ̆k mơak bĕ kơyua tơlơi diih čang hmang, tơlơi čang hmang. Brơi diih gir hlăm tơlơi kơnang, tơlơi kơnăp mơñai, wah lač nanao. Brơi wah lač nanao ñu laĭ. Anai, hlăm 13, brơi kơ phung doh jăk mơak diñu kơƀah, brơi diih hmâo jum tuê. Snăn drơi gir yơh, ayŏng amai adơi ah. Tơlơi kơnăp mơñai rơnŭk anai đuaĭ rŏk kơƀah. Snăn drơi găn gao laih hlăm sa mlan, mlan pă mơ̆n drơi găn gao. Ƀiă drơi, hlăm mlan êma anai, drơi thâo krăl ôh ya tơlơi găn truh drơi, ƀiădah jih jang bruă anŭn drơi jao kơ Ơi Adai. Tui si hlăm Philip kơdrêč 4 êlan 6 ñu čih snei. Philip kơdrêč 4 êlan 6. Ñu čih snei. Đăm ênguôt hning kơ sa mta tơlơi ôh, ƀiădah hlăm djăp mta tơlơi hăng tơlơi wah lač, tơlơi kwưh, leh anăn tơlơi bi mni, akâo bĕ kơ Ơi Adai tơlơi diih čiăng. Kơ ya tơlơi diih čiăng. Ƀiădah akâo anai anŭn, akâo hrơi anai mơ̆ng gih ñu brơi ôh. Ƀiădah ñu hmâo hrơi, hmâo mlan. Msĕ si kâo blŭ lăn anai, lĕ lăn adih, msĕ si brơi mơdih drơi ƀuh ti anŏ Thái Lan anai jing nao jum hăng mơ̆ng Y Quynh kơ tơlơi, mơ̆ng tơlơi luh kiăm tâo ti plơi pla dih. Anŭn khŏng kơnuk kơna cộng sản ñu, kơnuk kơna Thái Lan ñu mă. Ñu mă anŭn sĭt ngă lu ayŏng adơi wah lač. Kơkuh kơ Ơi Adai. Ƀiădah đơđa Ơi Adai mơtlaih, hlŏng mơtlaih tăm đơđa anŭn mơ̆ hrơi mơ̆ mlan mơ̆n mơtlaih. Snăn yơh, drơi đăm awăt, đăm êdu ôh. Ui, kâo pioh mơ̆ng Ơi Adai wah lač Ơi Adai anŭn hlŏng ƀu ôh. Kơnang ôh, snăn ôh. Tơlơi lông dlăng ƀiă, drơi gir tơlơi tui snăn tlaih. Snăn ñu jih jang ayŏng amai adơi. Hlăm chủ đề Yuăn pia anŭn, không lùi bước. Ih hrơi blŭt, ih hrơi ta Thái Lan leh anŭn. Ih dôk mơ̆ hrơi mơdê mơ̆ mlan, dôk mơ̆ thŭn mơ̆ mlan leh, ih wĭt mơtlôn. Ñu pia msĕ si phung nao khan, ling khan bộ đội anŭn, ñu pia anŭn nhập ngũ, hay là ñu pia anŭn đào ngũ. Nhập ngũ, ih mơ̆ anăn ih, mơ̆ prăk ih, mơ̆ sai hua ih, pô đào ngũ sĭt ngă. Đào ngũ anŭn. Tleh yơh, arăng tui mă lŏ, arăng krư̆, arăng đăl, arăng čăm ping theng kơnua. Snăn mơ̆, kâo čang đĭ ai hlăm kŏ mlan ma anai. Ñu pia anŭn drơi nhập ngũ leh, drơi čang đào ngũ. Tui si hlăm Y-Luk kơdrêč 9 êlan 62, mơ̆ dưi djă kơnung kai wĭt mơtlôn ôh. Msĕ si ñu čih, Tơlơi Pơdơ̆ng kơdrêč 19 êlan 26 ñu laĭ. Msĕ si mơ̆ Lôt ngir wĭt mơtlôn ñu jing kơmeh hra, mơdang jing pơtâo hra. Snăn hlăm Philip kơdrêč 3 êlan 14 ñu laĭ, drơi hông čang truh anăp, čang mă tơlơi mưn. Snăn Hêbrơ kơdrêč 11 êlan 8 ñu laĭ. Hăng tơlơi đaŏ Abraham gưt tơdah Ơi Adai iâu ñu nao, tơdrŏk ñu nao, ƀu thâo nao, ñu thâo anŏ ñu nao. Yuăn laĭ bởi đức tin Abraham vâng lời Chúa gọi đi đến xứ mình mà nhận cơ nghiệp, người đi mà không biết mình đi đâu. Snăn drơi hrơi anai hăng Ơi Adai. Anŭn drơi adŏk Ơi Adai pô ba anŭn ba, ƀiădah ñu mơ̆ chương trình leh. Hlăm Yêrêmi hình như ñu čih kơdrêč 9 êlan 28. Ñu čih hlăm. Snăn yơh drơi gir yơh ayŏng amai adơi, ayŏng amai adơi, đăm ngir wĭt mơtlôn ôh. Ngir wĭt mơtlôn anŭn msĕ si anŭn. Drơi ƀu thâo krăl ôh, anai lĕ, tui si kâo ƀuh anŭn hlăm hdruôm hră 2 Phi-rơ, kơdrêč 3 êlan 8 ñu laĭ. Sa hrơi tơnap Ơi Adai msĕ si 1000 thŭn, 1000 thŭn tơnap Ơi Adai msĕ sa hrơi, tui si ñu čih. Tơlơi Mơ̆ng Hơđăp kơdrêč 90 êlan 4 msĕ mơ̆n. Snăn drơi wĭt mơtlôn anŭn đào ngũ. Ƀiădah mlan adih, mơdah anŭn hrơi adih anŭn anăk Đêga drơi mơ̆ lŏn čar yơh, arăng công nhận yơh. Leh anŭn mơ̆ng anŭn ih blŏk tăm. Mơdah ih wĭt yơh, thŭn anai mlan anai, mlan adih arăng iâu yơh nao ƀơi Mi dih. Đơ jih jang phung ñu pĕ nu kơ čĕ leh anŭn, nao mơ̆ yơh nao arăng. Mlŏh anŭn ih hơ̆ hăn không kịp, Yuăn laĭ. Snăn, kŏ mlan ma anai, kâo ăt mơi kơ jih jang ayŏng amai adơi drơi, mơ̆ tơlơi sa prat ăt năng. Đăm mơ̆ tơlơi rŭng răng ôh, jih jang drơi kơnang kơ Ơi Adai.